Di kéné kan mungkin nggih dulu kan di rasa rumaksa bebaosan terus serah terima antara kelian dengan kelian, kelian adat jak kelian adat, kelian dinas jak kelian dinas. Ikan kah? Inggih para panglingsir, angga pasemetonan puri riki sareng sami sané dahat mustika yang titiang. Mangda Ida Dané ngwikanin sapasira anggan titiang, titiang maparab Agung Ngurah Beri saking Puri Satria. Kasudi kacatri ngangganin bebaosan puniki pinaka prajuru adat ring Banjar Sadkerta Denpasar. Rauh titiang sakadi mangkin boya ja tios. Lempas ring semaya raris titiang pinaka saksi ring tri upasaksi. Sané wau sampun piragi titiang inggihan bebaosan alaki dampati rabi puniki sampun prasida mamargi rahajeng labda karya sida sidaning don. Yéning bilih kangkat pinunas titiang bénjang pungkur, ritatkala titiang ngamet jagi warga dué sané mabuat pisan, boya ja tios. Inggih punika séwala patra inggihan kawéntenan anak alit iriki sané mapesengan niki. Inggih punika napi? Kelakuan baik, surat pindah, malih siki surat keterangan belum pernah nikah. Nika sané tunasang titiang. Tios ring mrika nénten lali titiang nglungsur geng rena pangampura ritatkala titiang rauh sakadi mangkin, menawi ta wénten ilang, iwang, lampah laku semitan titiang nyarengin wargan titiang, semeton titiang saking Puri Satria, sangkaning wahya diatmika manah titiang nglungsur geng rena pangampura. Tios ring mrika wénten sané tunasang titiang, bénjang pungkur pét pradé wénten titiang madué semeton iriki, iwang raris pamargin Ida kirang langkung tuna luih doh ring sang sané mawasta sampurna, titiang pinaka prajuru adat ring Banjar Belawan Sadkerta nunas geng rena pangampura. Inggih kadi asapunika pisan atur-atur titiang sané mangkin maka pralinaning atur puputang titiang antuk parama santi. Berarti tugas kelian dinas dan kelian adat sama bahasanya. Kan ngajak rombong mangkin kemu ke umah anak tuh, saget ada ngomong jahat, apa macam-macam ngidih sinampura. Kedua, rauh kelian adat dan kelian dinas nika pinaka saksi ring tri upasaksi, saja sing nak cenik nika demen ulian tresna, ulian lulut asih. Nika tiang mangkin sebagai saksi. Sampun pirengang titiang wau, sampun piragi titiang, sampun pada lulut kapitresnan anak alit sareng kalih. Tu tugas prajuru adat. Terus sing si piteket-piteketné kan? Men jin tu biin lantang. Oh, jin apa indik, nah? Béh. Inggih sané mangkin yan yang kapiarsa duaning kawimudan titiang, yén tan péndah tulia kadi méru tanpa apit surang titiang nyeruadi, sakadi purun prasangga langgana titiang mapaica pawarah-warah utawi piteket-piteket, mangda wénten anggénipun maka kalih ngruakakena sajeroning leteh sané wénten ring angga sariranipun, sané mangkin titiang jagi ngawéntenang piteket utawi pawarah-warah. Nah, rah, itu jadi mangkin. Bénjang pungkur, da nyén rah tresna kén nak alit nénén yané mapesengan niki. Bénjang pungkur disaget rah kija, pantes magagapan, pantes nang pulung-pulung ubi, godoh. Tresna rah kén nak alit nénén dini, pang tresna masih ring matua, ring ipah. Ko kéné. Betul. Nika kan dekat. Ada biar lena. Gitu. Nah, namun jadi jam ni kén okan raga, kén panak raga ya. Rah, rah. Bénjang kuta da ngaénang lek tiang. Tiang sebagai prajuru adat, pinaka prajuru adat, disaget apa-apa adané payuk di wadah piring dadi besik, taén gén kema krentengan, men dadi ban tiang, di ada apa-apa, da jani gén uliang pajalanan luung, pamargin rah luung, pang bin pidan ma saget Ngurah Benjo di Ida Sang Hyang Widhi Wasa, pang luung masih pajalanan di ngwaliang wangsul anaké alit nénén kéto. Ko kan. Oh. Da di nyemak gén luung raga. Demen ngodang pe liu nak ada saksi, lah, bemen beda jag uliang panakné jag kutang di jalan tu sing dadi, kéto artiné nika. Iya, iya. Ko manten.